Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kahils Farmer Union haka arpawai terik urampang arhajar arpawar. Gilalet banbu daka jingtho ha ubak renik ton lengdok tongkar. Ubadai Menteri Sorkar Jilla ubabat hakatanat meteorologi. Lani hakatau kawo ban pensngau yaki jing hadian baka jing yo jing ujor naki nongrem halor ka jing khati bat ot napang yaki jing thau kilo yaki marrem. Nakalyang Menteri ulakular ban chimkia halor kani bat bandet jurem ringkat ki officer yakatai ka jing tho hayo ban yo penthama yaki kendon. Ipat bakin dabu haki kendan an ke bagian baik ke baskan. Kanang bau nong rep lada umat mungkin ni ngasih usaha kilo di maret. Ulak menik komplain dari sakit polis. Undai syur buat orang komplain harus dia. Memang ada ni nak percaya apa sih? Dilawan harus dia. Asli mesin lah dan dijalan kalau ada di kedolang apa itu. Nong rep nong kini kani gaya hadu mata kan pelak nakalian kabur sudah pelah jadi kini. Ni tangi wan Ahmad Minister balada umpet dan kono kendan anu ni kepak bag kita kan bu hadano kono kendan namba unong rep lada umat ni undan kam orang dan balai hati bos ian Malaysia ki ban ur seni setai direct how is kinja bet daga an kaba kata kendan aja kaba penshop sarkar fa shong kini Minister apa agriculture Minister dilawan inspek kalau kata kalau kini sawat kilo kalau ada kecil keren ayu tu lalu berjalan. Mulai nak kalian tungi nongrat indon kapuar. Nomor kapuar hani hayo kosong nong kini. Ni wanra yumar lakit utan wanra nabi maslom. Kedelapoy hani daun syak ni ban kilo pun sin nongrat layu bangin syak ban kilo. Mulai indon batit itu mah. Saya ingin kit itu mah. Saya ingin kit. Ni hati nomor berapa lagi nong sihat kitre. Tengin sudah kutia tu kalau sisni ru kinong yo kim sya ban syong tu. Mar kinong yo kilabat lupa itu kayo. Imsya ban bu itu kimar palat kata bejil ne palat kata po. Tegamut lada unung rep dan cakasu bapli uhabde. Uhab sya ban 4 kilo kata kan keji ka ba minima. Ila kerpa Minister bak. Ibu akan kono kendon kono ke section. Na ban ta kini ki priu ki ba million ban 4 kilo na ta kini kayi ben syukuran le. Minister Pak Pejwa nomor kelakdan kalian jong meteorologi kasan buat ke balato atau apa yo te ken Pak Pejwa te kasan buat kala judan pun kata ke kendonaan babu halo jong kini ki beri ki ba julian dan kayi ni kilo telah ada kelakdan dan berikan dari kamu kene ki saat kilo ya ki baru ki maret ki bangirep apa ka ne ka jala ka jungi kalong tanghang ne ni badon hakam sajan berdar sete habang di asam kano no puar bagadon kayo minum saat kat no ka jingmi habat theo kisiu kunta kamdon kano no mat re habang di pat hang ne po kala jong ni saat te ka ik bangi i susu ba pensusi yang ni kinong rep kalong ba uju umar ubangi rep mengigi kasi ni saat ubawan pat nabar kamdon ka jingat nuksa kumupan ditit sibarni upan dithok sanpo ni habang siu sanpo ulak benar sabufra sabundai ngimtep habang iteu ulak benar kata te ubawan nasabar yo kastit jungi te leda uphan bami nangi leda mi sanpo kiat pedesan kilo nginum yo ya kedua ka barasan po kilo kata ketiga ka pensusi engi bat ka pendiaw engi kinong rap namar umar bami nangi ngisaat uju umar bawan abar pede nginum yo ban od yo kata ketiga ba ni kerpat ya ka sorkar mo bakat simkia halor ane kecik yo kinong rap ka bangi lesanyon hakine ki la naman kum gino khai ki ba shimi ki maret jungi ba ka bakum kene kawan ra syai ki jing muslim bat ka jesus si engi ki norep ki ba don ko jela ka jungi kane ki jing ot kilo kamdon ke jing sedang bat ke jikut namar nadu mensua hadu menta kane kaya bai kamdon sisin ru ta ka puar ke ong ba ki klemot nadu mensua ba nyingitip mangala nadu ke jitu khana ki mi pa ki ka don kene jingot bat hadu menta kane kumju kamdon kawe kasin ke ba ki syang ban nomot ki ot lada piken mau nak kapor nak liang jungi kum ka Hill Farmer Union nila ye kendo ya UCM ta nila ye kendo yo Minister jong Agriculture nila le tru sayu do hakabedi bakejing syuat baik na phang ye kejing di ye ki mar jong kinong rap nadu ijur ki chap UCM bat ki te hoj menta kamdei kapor bami jur
Rai kajing kai ya using kayat ben ngila yo biang komplain nak leng jungi kahil Farmer Union Central Body bahkan ni kajing ot kilo kum yo using habaka jing tho ka poisis 4 kilo iki ya shimbet long kia minus no 10 kilo kum kisiu pisah tang ya ka khandai 10 kilo de nang takadau lawan ban lek kundu yo minister jong kan ka legal metrology namar kadon ka signboard ang teh po yo do ka ba tho shai ba ong ba bet ban 4 kilo long kiri ban tho bet tang itu ka syang lane ka berni kata ka jingkia te uswat usim rula penmi kata ka juk ka hukum rei kadang yai biteng te nak leng jungi ngila ya kundu yo minister ba dula ong ba unpej ya kane ba ya kran berki officer ban lepej kata ka signboard ban yo ban thmai ban yo tho yang taki kendon bat kumjuro lada kadon kano ka katkum ka an hapo jo kene ka legal metrology kin sapenmi taka notification ngi scam bakin sa study ya kene ka phang habe de jing 4 kilo ngi scam ba lada kidon ki kendon an ki ba on le on princitom ya kita ki ba ot bi an te nak leng ngi scam nak leng jo ka department of legal metrology kin sapenmi ya taka hukum kajing wani kendo jo mi yo menteri jong ka legal metrology namar kadai ka department ka bapet ya ka thau ka wa te ka bapet ya ka thau ka wa kan pet ken lada udon ukhia kan no uta kan no kisu pisa te mentang ki wat kan ni ka signboard ro kala don ang tei hayudo bala penyang daga department of legal and metrology katnat ka thau ka wa ka bakran syai ya kan ba umdei ban ot be an kum ta ka ndrei subu menta ngiru ngi menjur ban ong lada ka syang ka jungi kia lai kilo ot lai kilo ngim ong ya ba nginiat thaulang ya ka kriya sa ken pisa ya ka kriya em dari mentakum kan nuksa pi lada uso sau menta udan 20 kilo tekin ot no 10 kilo te subu ka kriya jungi kadon ar la lai kilo kemun nyiu kilo ngiladu te kam degin balong ta dari lada fi ot bitang lai ru kam lele kata ni menjur kata ya saya ka berni jungi ru lada ka kiano ar kilo ot no ya kata ru lele ya kata ngim ong ai te ndrei menta ban shu ot na phang be 10 kilo na ka chispa la ni 10 kilo na ka nyu pho na ka tha kata ka mara ka jing no dia ku mangala krensyai nak leng jong ka department jong ne ka thau ka wa nak leng jong minister ula dep ekran berki officer uang bakin pej hakano karakom lada ka don ne am kata ka kendon ka baklan ya ka ba onla ban kun sitom ya kita kiba wat kilo bi an tingi scam bahrin ba kelas tadi kinsa wanra ya kano ka notification la ne ka jing pen bana ka ba syai halor kini